Yeah. Vet kan sy storie. Hoe is hy môre? Man. A little bit. Wow. Nice. Yeah, very nice. Ja, pessoal, vejam só este monster knelt, vejam só 38 gramas de matéria ativa. Vamos meter um shock bulldog num foguete. O que vai acontecer? Não sei. What is it? Wow. Wow. Desaparecem as nuvens, man. Big from come Poland. 20, I told you. Uh-oh. I understand. R$29.55, olhem só. Uou! Lindo, lindo. But it's still night. Oh! Uau! O que é que acham disto, pessoal? Alguma vez viram uma coisa assim? Olhem para isto! Que qualidade! Foguete de 160 gramas. Oh, não! Oh. Ai! Ai! Oh. Nice. Uau! Nothing stopped. Nice! Pessoal, este foguete com 3 motores e 300 gramas de matéria ativa. Vejam só. Linda! Best rocket motor.
Okay. With 50 grams salute. You're gonna upload this on YouTube? Yeah. Yeah. I think I will do like a compilation. I'm not gonna film it. Okay, let's go. I'm all big then with the fat big shells. All right. Nice name, eh? Wow. Your lighter sucks. You need a pirate light. Think not sensitive. Das war das Original. Jetzt der Big Shell. Oh ja, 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 ja. Wow. What? Sind die alle aus der Schweiz? Nee, Import. Import, das Ding. Fliegen auf der Ding. Ja, sehr hoch. Das ist so hoch. Thank you.
da kommt einer. Decke nicht her. Nee, den Sack, ja. Jetzt noch. Não quer, por não, não. Não, não. Wow. Wow. Wow.